Pano ndipo Nyasa VoiceBox ndipo takulandirani okondedwa omvera lero Friday tabweranso ndi mawu a Kalindo amene akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chikalikiliki chichikugona kukonzekera chisankho cha 2025 ndipo kumeneko kwakhazikitsidwa ndi thumba la ndalama lokwana 1 billion limene chipanichi chikufuna kuti chigwiritse ntchito zosiyanasiyana pokonzekera masankho a chaka chamawa mu 2025. Ndiye mwachizolowezi pano ndi Nyasa VoiceBox timakufunsani na Malawi kuti zimene ife tamva inunso mumve nawo ndipo panokha mudzipangire chiganizo kuti kodi ineyo ngati Malawi amene ndimavota amene ndimafuna dziko langa lipite patsogolo zimene akukamba Kalindozi ndi zoona kapena ndi zonama kapena zimene akukamba Kalindozi ndikugwirizana nazo kapena ayi. Ngati simugwirizana nazo mutiuza mu comment section below, komanso ngati mugwirizana nazo mutiuzanso mu comment section below. Cholinga chathu pano ndikuonetsetsa kuti anthu tikukambirana zinthu za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo at a space which is convenient, a space which is safe, a space which is constructive, and a space which is civilized. Timabwera pano kuti tidzinyozana kumakhapana zimene zija ife pano sitimafuna. Pano ndi Nyasa VoiceBox ndi anthu osiyanasiyana timakhalanso ndi ma views osiyanasiyana koma tonse tikhoza kubwera limodzi kukambirana mwamtendere kuti dziko lino lipite patsogolo. Ndiye cholinga cha Nyasa VoiceBox. Ndiye tikhale limodzi pamene tikumvera mawu a Kalindo kuti akuti bwanji pa campaign preparations ya chipani cha Malawi Congress Party. Ndati ndikukumbuseni Amalawi nonse kuna kulikonse kumene muli kuti chaka chino ndi 2024 chimene ndinalosera kale kunena kuti muona zoopsa zimene simunazione, mukumana ndi nkhani zimene simunazimve, chifukwa chaka chino cha 2024 ndi chaka cha campaign mood ndipo kutuluka nkhani zazikulu ndipo ife oyima pa chilungamo ngati ine ndingoyimapo ndingolankhulapo mopanda mantha ndipo ndizatero opanda kumuopa wina aliyense. Ine ndine Kalindo, the DC president wantu osauka kuno ku Malawi komanso beyond Africa, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, amene sitezasiya kuzukuta kunena chilungamo mosaopa mopanda mantha kuti dziko la Malawi lidziwe chilungamo ndipo Amalawiwo apange chisankho paokha mu dziko lawo la democracy. Lero pa 16 February 2024 pamene parliament ikupitirirabe kukumana, pamene zochitika zikupitirirabe, drama komanso nyekhwe ikupitirirabe, ndipo anthu muona zoopsa. Kunali meeting wiki yatha parliament itangokumana, pamene president atangochoka ku parliament, mazulo wake kunali meeting ku State House kumene kunakakumana akuluakulu a MCP komanso maminista osiyanasiyana ndi ainyake amene amazitenga kuti iwowo ndi eni yake a MCP. Ndipo meeting imeneyi anakakambiranako nkhani zikulu ndipo zina mwa izo ndi njira zimene akonza kuti athane ndi atolankhani posatira nkhani imene adatulusa Grigore. Ndipo ayika ndandanda kapena ndalama zokwanira 1 billion zimene ayika pa tebulo kuti apereke ku nthambi zosiyanasiyana, 1 kuti athane ndi atolankhani amene akuoneka kuti akulimbana ndi chipani cha MCP komanso Tonse Alliance. Komanso ayika ndalama zochuluka kwambiri mu 1 billion imeneyi kuti apereke ku ma CSOs
amene cholinga chawo azipanga ma press conference othana ndi zipani zosusa. Mwachisanzo padakali pano wa Malawi ndakufuna ndikuti ndikuziwiseni kuti ndikuchenjezeni makamaka inu atolankhani aku MBC amene mumagwira ntchito kumaoneka ngati sinu a MCP koma otumikira zipani zina. Mudziwe kuti kunena kuti ku MBC kwatumizidwa akadaulo amene atazikuchitani inu monitor, ndipo mafoni anu ena anu muzilandidwa komanso mafoni anu aziachita monitor kuti aziziwa kuti inu mukulankhulani ndani. Ntchito imeneyi yaperekedwa kwa ma CIDs, enawo ndi apolisi, enawo ndi akazitape akonko ku MBC ko, ndipo enanu ntchito zanu zitha mosaziwika bwino chifukwa akufuna kuti achite clean, asaleko okhaokha amene ali royo. Motero kuti atolankhani aku MBC mukhale osamala kwambiri pamene muti muzidyapo, pamene muti muzikhalapo, ndipo amene muti muzicheza naye mudzidziwa kuti kodi amene ndikucheza naye ndi ndani, osamangobwetuka zina zilizonse. Komanso pali atolankhani ena aku Times ofunika musamale kwambiri, makamaka inu amene mmapanga programu ya kwa Gwanji komanso Times Talk, imene iso kapena amene wanso ni maprogramu amene achita target, ndipo muona kusintha koopsa amalawi. Maprogramu ngati amenewa ngati sathesedwa, ndiye kuti mwina amene amapangawo ndi amene ntchito yawo ite. Padakali pano apeza kale atolankhani amene atazipanga maprogramu amenewa mosinthana ndi ena amene amapanga kale pa Gwanji kapena Times Talk. Mote cholinga chawo chenicheni ndikuthana ndi amene amapanga maprogramu amenewa chifukwa akuoneka ngati akufuna azilimbana ndi MCP, kupanga maprogramu ochita target MCP. Iyitu ndi meeting imene inali ku State House, ndipo cholinga chawo ndikuthana ndi anthu onse amene akulimbana ndi MCP pa njira yopita kuja kumachidwa ku election ya 2025. Motero kuti inu atolankhani aku Times amene amapanga programu ya pagwanji komanso Times Talk musamale kwambiri, chifukwa ntchito yanu ikhonza kutha nthawi ina iliyonse kapena AI akupasani maprogramu okuti musamachuke. Tikunena pano pali atolankhani amene ndi MCP amene agudwa kale, ena mwa iwo ayamba kalenso kupanga maprogramu amene wa apagwanji komanso Times, ndi cholinga kuti azichita promote MCP. Komanso pali atolankhani ena amene agudwa akunyumba zolemba nkhani ngati ma newspaper, amene wa agudwa ndipo apasidwa ndalama zosiyana-siyana za nkhani, chifukwa tu ndalama zimene zayikidwa pa tebulo ndi 1 billion. Ayika pa tebulo 1 billion kaye, ndi cholinga kuti 1 billion imeneyi iperekedwe kuma institution osiyana-siyana komanso atolankhani amene akuwaona kuti akhoza kumalemba nkhani zokomera MCP. Motero kuti nkhani zina zikamachitika, ena ainu muzidabwa kuti kodi nkhani iyi sinaulusidwe pa wireless chifukwa chani, nkhani iyi sinalembedwe pa news chifukwa chani. Muona kusintha newspaper za muno Malawi sizimalemba nkhani zoyipisa MCP. Muona ziti zichitike chifukwa kwaperekedwa nkhani za ndalama zimene inu enanu simunazionepo. Komanso kwaperekedwa ndalama kuma CSOs. Muona posachedwa pompano kutuluka ma CSOs amayina osaziwika bwino, komanso anthu ake enawo oziwika, ndi cholinga kuti azichita target zipani zosusa makamaka DPP. Moti nkhani imene yachitika ku parliament posachedwa pa, muona ma CSOs ena akhala ali ndi ma press conference, ena so apanga kale zulo. Press conference zawo ndizochita target chipani cha DPP. Ngakhale kuti amalawi mukuziwa chilungamo
kunena kuti nkhani ya leader of opposition amene akuisokoneza si ya DPP, amene akusokoneza nkhani ya leader of opposition ndi ya MCP. Koma popeza ndalama ndi ndalama zidamperekesa Yesu, lero liso ndalama zaaperekesa aja amachidwa kuti kapena zaapengesa aja amachidwa kuti ma CSOs, anthu otchuka ophunzira, koma lero asanduka zisiru, azipita kumakachita paredi paja pamachedwa pa TV, agula ma TV station, agula ma radio station amene atazika achita cover ma CSOs amenewa, ndicho linga kuti mission yawo yochita disturb Amalawi kapena kufuna kusokoneza zipani, kuwachita divert anthu attention kuti asakhale ndi chidwi ndi chipani zosusa makamaka DPP. Muwaona anthu amenewa akuchita zimenezi, chikhalire ni cha anthu ondo ophunzira, anthu ondo otchuka, atenga dala anthu, ndicho linga kuti anthu akamaona agwirise ntchito mayina awo, ndicho linga kuti achite achieve zimene akufuna. Ndalama idaphesa Yesu, nchimozimozinso kuno ku Malawi ndalama ziphesa anthu ambiri makamaka ma CSOs. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ena ache osusuka ma CSOs amene limati likabwera boma ili amapita kumakalibakira, likabwera boma ilo amapitanso kumakalibakira, motero kuti nkhope zina zimusadabwe nazo ndi zimene amachita chaka ndi chaka kapena teremu ndi teremu. Iwowo ntchito yawo ndiyobakira boma, ndicho linga kuti azidya ndalama. Choncho Amalawi mukonzekere kunena kuti muona zinthu zoopsa kwambiri mu chaka chimenechi cha 2024. Kuli atolankhani amene atazunzidwe, ena so kuphedwa kumene, atolankhani ena kumangidwa, komanso ma CSOs amene apasidwa ndalama za nkhani, ndicho linga chokuti achite target ma zipani zosusa, komanso kubakira boma, ngakhale litalakwisa monga mmene zachitikira ngati ku parliament. Boma lalakwisa, speaker walakwisa, koma iwo akupita kumakanena kuti DPP isatengere nkhondo yawo ku parliament. Tafuna ndingokuziwisani kunena kuti olo mutatani Amalawi anapanga kale chisankho, ndipo akuziwa chimene akupanga. Propaganda imene munga ipange yotani, olo mutathesa ma program khaya pa Times, khaya ku MBC, mutachosa anthu, koma Amalawi anapanga kale chisankho chawo. Ndalama zinanso zatuluka zochuluka kwambiri zimene zipite ku Lomwe Belt, kumene kukupita ndalama zimene zipite kwa mafumu aku Lomwe Belt, ndicho linga kuti amafumu akumeneko akhale akukopa anthu awo kuti asazavotere chipani cha UDF, Ford, komanso DPP. Zipani zimene zizi ndi zimene azichita target makamaka kuzera kwa mafumu, motero kuti muona mafumu akulandira ena magalimoto, mafumu ena azilandira ng'ombe, mafumu ena azilandira makobiri, mafumu ena azimangiridwa nyumba. Ndicho linga kuti zipani zosusa makamaka cha DPP chisazapeze aphungu ochuluka, komanso zisazapeze mavoti. Komanso posachedwa pompano kwatuluka magalimoto abwera kale ali paja pamachedwa kukaronga kwabwera kale magalimoto okwanira 46. Magalimoto 46 amenewa apereka kwa ma district governors. Kodi ndalama tuzaphweka, ndalama za Amalawi zimene zikungobedwa zaphweka, kwagudwa magalimoto 46 amene afika kale kukaronga kuboda pafupi ndi ku Tanzania. Kumeneko magalimoto amenewa akuperekedwa kwa aja amachedwa ma district governors, motero kuti iwe amene uli district governor wa chipani cha MCP kandi kuti every district ulandira galimoto yako posachedwa pompano ndi ndalama pamwamba yokwanira
aliyense akumpasa 5 million 5 million pamwamba ndi galimoto kuti uzithira mafuta ako komanso kuti uzikopera anthu. Ndalama za Malawi zaphweka, Amalawi alemere, Amalawi mukweta chifukwa MCP sikupanga zocheza. Komanso panopa MCP yatumiza anthu ena ma-activist ena akunyamuka muzina lokuti ni manesi, ena akukagwira ntchito ngati ku America, ena ku China, ndi cholinga kuti akaphunzire za intelligence. Azathe kumakhala ma snipers, motero kuti in 2025 ena wakhala atabwerako koyambirira mmezi yoyambirirayi cha mu January, February, March akhala atabwera ndi cholinga kuti azakwanise mission yawo imene afune azakhale ma snipers. Azathe kumapha anthu, kumasokoneza misonkhano, motero kuti iwe amene uli wosusa usamale kwambiri chifukwa uli akuchita target iweyo, ndi cholinga kuti mukamapanga misonkhano yanu ena ndi misonkhano yanu izisokonekera. Komanso kwatuluka ndalama zina za nkhani zimene posachedwa pompano atayambe kupereka kwa ma MP, motero kuti ma MP ena au osusa azipani zosusa ayamba kale kuyitanidwa, ena ayamba kale kupasidwa ndalama, ndi cholinga kuti azipanga ma statement onyoza zipani zawo, kuonesa kuti chipani cha MCP ndiye chipani cha mtendere. Komanso monga mmene mwaonera kwagudwa kapena kugugudwa anthu amene enawo ndi nkhalakale pandale, enawo ndi anthu okuti alibenso ntchito pandale, koma kungofuna apereke support kuti chipani cha MCP chikhale ndi chooneka ngati chili ndi mphamvu, komanso chipani chimene chili chokondedwa. Iyitu ndi meeting imene inachitika ku State House lachisanu lathalo, sona ija itangotha. Anthu anakakumana ku State House, komanso ainyake a Times ndi akuluakulu ena ku MBC anakakumana kumeneko kufuna ncholinga kuti ma institutions awiri amenewa akhale kuti akupanga za MCP. Ndipo ndizomvesa chisoni muziko la democracy akuluakulu wa ndevu zawo ma CSOs muwaona kutereko meeting ina kapena press conference ina yozuzula chipani cha DPP ipangika mu mzinda wa Lilongwe ku hotelo ina yotchuka imene ili pafupi ndi msewu wa Mchinji. Muona kupangikaso press conference ina yozuzula chipani cha DPP, ndipo ena mwa iwo amene ati atenge nawo mbali kunamizira ngati apereka ndalama ndi anyamata ena amene anatumizidwa, ena ku America, ena ku Britain, ngati ma CSO leaders amene wo akhala ngati akuchita funding, ndipo anthu ena achoka ku Blantyre, ena achoka ku Mzuzu koma ndalama ndalama dina pesa Yesu. Anthu ooneka ophunzira koma muoneka mwawo kumaoneka ngati zisiru choncho. Ayi, nthawi yaniyo kuti muje, komanso pali ndi anthu ake amene angamapange zopusa zangati zimenezo. Ine ndi gulu langa la Malawi First tizayima pa chilungamo, tizalankhulira Malawi, ndipo sitizasuntha, sitizapanga za chinyengo zina zilizonse, chifukwa ife tikudziwa kunena kuti Amalawi tikunena pano ena akudya nyika, ena akudya uzu, ena akusowa mankhwala muzipatala. Tikunena pano ngakhale olonkhani zomwezi zowalemba chinyamata ntchito ku Israeli zalowaso China, zalowa ndale. Panopa ayambano kumaitana ma MP kuti azipereka anthu kuchokera mma constituency pamene tikupita ulendo wa 2025. Ana ena anakangongola ndalama zawo
anapanga kale zonse zokhuzana ndi zakuchipatala koma sanatengedwe, akungopitisidwa uku ndi uku, motero kuti mukamva kuti ana ena amangidwa chifukwa chonena kuti alephera kupereka ngongole zimene anangongola. Malawi ndi dziko lokoma kwambiri. Inu akutaimuzi yotchuka inu, sindikufuna kukutchulani mayina, inu akupagwanji komanso inu apa times toko amene mmalankhula mapulogalamu owayimirira Amalawi, chenjerani kwambiri. Ndipo kumene muti muzidya ku nyumba kwanu, chifukwa siku lina lililonse mukonza kuphedwa. Kalindo, the DC.